Lihat tangan lu sengkleh sengkleh lu. Baru kita bisa kedengaran lagi suara kita. Memang apa namanya, setiap anu juga pemunculan orang udah ngeh aja itu. Nah dia noh katanya orangnya noh. Noh dia katanya noh. Saya jadi kayak copet. Saya kalau saya ingat-ingat berumah tangga di sini, udah bosen banget sama kaya ini sebetulnya. Bosen. Aduh, pengen miskin, bagaimana rasanya jadi orang miskin? Bagi-bagiin aja, Bung, duitnya, Bung. Kaya nambah lagi, nambah lagi. Aduh, bukan main, duit udah selebar pojok yang di lemari es. Udah di WC itu duit udah selebar jagat dah. Malaler. Bukan enak, enak aja jadi orang kaya ya. Kita makan pagi, sore ada. Kalau saya pikir, kalau yang miskin makan pagi mikirin sore, makan sore mikirin pagi. Tembok-tembok saking susah makan, susah make, hilap nyolong dah tuh.